Instagram'da an itibariyle 152 bin takipçiye ulaşmış durumdayız. Takip eden herkesin ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Çok laf atan oldu, çok algı yaratmaya çalışan oldu, hakaret eden oldu, küçümsemeye çalışan, dalga geçmeye çalışan çok oldu. Sosyal medyadan bir şeyler yapmaya çalışıp başaramayınca, bir güvenlik görevlisinin başardığını görünce kötülemeye ve yok etmeye çalışan çok insan oldu ama insanların özellikle gençlerin sevgisi hepsini boşa çıkarmaya yetti. Hepinize çok teşekkür ederim. An itibariyle 152 biniz ama gün gelecek 1 milyon olacağız ve böyle bir videoyla onu da kutlayacağız. Takip etmeye devam. Seviliyorsunuz.